Un vídeo que estoy grabando. Este es un vídeo que voy a hacer para grabar los ronquidos de Oscar. Estoy grabando, se oye, ¿no? Este es el micrófono. A ver si lo pillamos. Calla. Acabamos de salir ahí de la habitación. Es que esto era un documento que quería grabar, o sea, que quede claro.